C'hoursoù bisiklet met eñ oa deus Tonkidig. Ha Tonkidig zo kouilhenn ya. Ugent a pe la komañset ur bilo. War-lerc'h mont war bisiklet raok. Ugent a. Ha se e kañfarel ka. Mont ket abred hon bilo. A vez komañset la mont da goursiñ. Tout c'hoursoù re 'vije an den da gentañ. Forzh pelec'h eo. Gwenn ha blaz 'veze kwa. Met fin 'oa lakaet kategori uheloc'h. Monstra. Ma eo jaun ordin, a-hent-all. Oa ket voaien da bakañ anezhañ. Met se oa da soñj dezhe. Ken neuze oa Danguillaume ha tout se oa eo vat hañ. Ha da lâret e veze d'an gwellañ ma teus doa eo dont d'ur Tour de France ganimp, ar vi gwell hag eo kat c'hoari. Gant bi ya me. Ha eñ vont, komañset Ne tap gintañ gantañ. Oh, ma doue na ro ouzhpenn halet da tour e wall. Ha ma eo jaune a igen. Da jaune e bremm eo an dezhe mat eo bet ket fin. Bet ket fin. Laoskin ket ken gant den ebet. Bemdez on en e tap, bemdez, bemdez, bemdez. Aio an Pariz, gant e vailho jaune, gant e Tour de France atav. Eo ar c'hwini aze. Ha neuze eo degouezhet da miret graet gant Bouquefleur. Oan div poked din asambles kwa. Met sellen a deus un, tamm hom zo plac'h ker. Ha hoñ a gwel mat ma tigouez ploaz. Hoñ a disigouez mi mi me mi konton gant hoñs da dimiñ. Met kollet anezhi 'pad momet ha goût a c'hall kavat anezhi 'benn an tier goude. Ha komañs diskutiñ tamm bihan. Met deus pelec'h out-te ivez? Da me zo deus Prad bet. Ah bon, da me zo deus Tokireg. Da me, da me zo din anvez aout, met me oa enkaet de gourse. Da me, da ger me, me meus daou la dija. Se me, me peogwir me oan ken mat me. Ma, me vije kontant gallout oc'h dimil aze. Ho, me a me mat oa din. Gwell ma zo dor he an dozepl ma pemp, vo ket divertis re dud. He, be oan wel person, wala ken dat, met miz goude à peu près, o treiñ he mad. Oh, se vije pet deiz deus egile an din. Met an din vije vailh jaune gantañ. Dam na ro. Fe, ben fin dro, On eo da meriñ. Meriñ oa mat eo. Forzh pro ma vez ket mer aze, nadjoñ e rin afer. N'eo ket lenn feuilhenn evit ober ha n'eo ket kalz tra hañ. A vo pak aze prim ha prim. Bon. Teir mat on trev. Me oa friko. Bleun, me oa an dud. Dan, ret eo chom da garg o c'horf ordin. Fikin van man bikin ben diolet. Me amañ oan riset ouzh tal. Ar re, men ar an dra ha da ankouaet. Met a-raok mont da gousket, oa deuet ar soñj dezhe, tan vo da ankouaet me mont dra. A vizit emañ da dremen gant ma dachenn. N'on ket kat da vont da gousket evit-se. Well fesket e vefe un da wim ha vankfe da lakaat ivez pe... Ha dan zo ya, met ah met te ba... Met te n'eo ket e tont tud da gêr. Ah met te zo ma dachenn ma mesk ez eo. Just oa un, ma dachenn kaon. Aha. Ha hi da komzet hir. Ha ya, se zo an betra, me. Plochad vi gwet da. Ha n'eus ket voaien da gonsultiñ amañ. Ah, non, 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 n'eus ket voaien. Surtout with, with, with Rick, quoi. Comment on non di whisky amañ dirak dud? Ah bon, non di whisky? Ah non, non, non. Attends, neuze ne fiket de gouskoù noz, 100%. Pa plo nek strigañ aie pe de ranter peumer, gousfike kalz amzer peusañ, goût po amzer, keit ha kefet. Poko bet dont dume ar raz beure ben dege. Edouania. O do, po divaio jaune a Eureka. Eureka c'hoazh gant i, i roben eurt. Oh, da ket bet amzer den, c'hoazh. A re, met eus da dezhi... Non diwiskiñ. Brevet eo mont noazh. Tout oc'h tilhet peus o tennañ. Oh, ma n'eus ket met se, met. Hi tennet tout he dilhad kwa. Ha la deiz mont e c'hourvez war gwele eno ha-eñ o skultiñ komañs o kouer. Met piv 'ba c'hreiz? Hemañ selle dru ha dam en gomm tra mia. Oui, plac'h zo zo non razet. Hola paotr bihan. Welet ec'h ad mont da studiañ c'hoazh hañ, mont da deskiñ ur micher. Gwell oa ret he uzet. Met surtout an an dra dec'h n'eo ket da lazhiñ d'o den gant ma paotr maillot jaune mont da là. Ha n'eo ket da lazhiñ ka me zo bras-walc'h da lazhiñ pezh 'm eus d'ober. Ha paotr maillot jaune c'hailh là. Penaos e oa dit ba ba c'houload c'hortoz anezhañ kwa. Met paotr maillot jaune 'oa ket par pellañ eñ 'oa ket n'a ket d'ober an diwiskiñ. P'en da gwelet plo 'oa barak eñ da tont hemañ zo. Hemañ zo bag n'eus ket problem digantañ. Bon pa n'a ket met 20 000 eur gantañ. Se ivez hag eñ. Ha fe deuet da soñj eo mont da gousket tamm bihan goude merenn ya. Ha fe plac'h mont da gousket. Noazh eo. Tennet a eo neuze. Eo an gwele. Ha fe paotr e vailhot jaune, ha fe na c'hoant dont 'ba gwele gant e vailhot jaune. Oh paotr bihan, galles tennet da vailhot jaune hardi hañ, kar amañ n'out ket da gentañ.